sika ma steps kuchoka mchipinda chimene aperekera zikalata zawo ticheza nawo Brian. Chabwino posa chedwa patikhala kulankhula ndi Dr. Joyce Banda. Tili live pa Times Television choyamba, congratulations popereka mapepala anu. Mwaona bwanji mwambo? Tauona bwino kwambiri. We were on familiar ground. Tinazichitapo kale. Munadzadza tu. Munadzadziratu. Chiyembekezo cha Malawi. Ulamuliro wa Joyce Banda wachiwiri utatheka pa 16 September pano. Amalawi ayembekezere zotani? Amalawi ayembekezere magawo atatu a manifesto yathu. Choyambirira ndi panopo mmene zililimu. Tichokapo bwanji. Apa pachisokonezo. Pamene tili pano? Pamene pali urgent need for action. Kuti apa patichokapo bwanji ndiye part 1. Part 2 ndi pamene tikuyang'ana second phase and long term. Apa ndikulowa lero pa 16 mawa kuzakhala kopanda chakudya. Mawa anthu azakhala opanda ndalama thumba. Mawa anthu azakhala opanda capital. Mawa pazakhala popanda ene forex. Na amene tikuzidyera pano ngati masukulu. Pazakhala palibe chilichonse. Ndiye ife part 1 ndi imeneyo kuona kuti kodi tizapanga bwanji kuti tithandize kuti tikhazikike oyenda chisokolo. Adayilandira bwanji akhumbo munayenda limodzi 2012 to 2014. Mutafotokozera imeneyi idayenda bwanji anthu afuna kudziwa. Kodi sipaja tinalengeza kuti tili zipani zingapo zimene tikuyenda limodzi. A few months ago. Yeah, we never stopped. This is nothing new. Yeah, this is my partner. This is my brother. We've been on this together before. Yeah, we are on familiar ground. Tili background yokuti tikuziwa kale zochita. Muli ndi abwenzi oti akhoza kutithandiza mavuto amene ali mdziko muno. Ndipo akhoza kutithandiza mofulumira bwanji mutakhala kuti mwawina pa 16 September. Chimene takonza ifeyo ndichonena kuti kungolowa tipanga cash for work program. Cash for work program ndi anthu amapita kukapanga ganyu ichi. Chavuta kwambiri muno ndi buying power. Chavuta kwambiri inflation ndi kusowa kwa chakudya muziko muno. Chakudya chicha chikamapezeka inflation imatani imatsika. Kuti tipange zimenezo mnyumba muja mulowe ndalama. Kuti mulowe ndalama mulowa bwanji cash for work. Zichama anthu kukapanga misewu, kukakhonza chani kugwira maganyu, kulandira ndalama kuti agule chakudya. Tikamatero tikuthamanga sopano ndi mapulani enieni. Chifukwa kutakhala kopanda chakudya 7 months. Msogoleri aliyense amene afuna kukhala president zikhale zikuwira mutu. Vere mwachidule kwambiri munayilandira bwanji kuti muyenda limodzi ndi a former president Dr. Joyce? Ndinosangalala kwambiri chifukwa dziko lino pamene mayi Banda ndi ine timatenga boma linali ngati pamene lafikapa. Ndiye panopa tisiyireni anthu amene tikudziwa kuchotsa anthu m'mavuto kupita mu mtendere. 2012 mafuta munalibe, forex munalibe, koma zinangotenga 1 week and the other week dziko lonse linabwera mchikale. Tisiyireni 16 September tipatseni 14. Tinamba za Northern Alliance kuti mwasayinirana ndi TPP inunso dzina lanu linali pamenepo. Ayi akhumbo mwakadira Choose. Nimafuna muchite comment. Vuto lako Brian umayika mawu anthu mkamwa. Ineyo ndili pano. Ugwire zili pati? Zili pano. Sa Northern Alliance block tizisiya. Iyayi. Ndili pano. Tiye unene za pano. Tachulane ku block oko kunali anthu angati. Ko Northern block si chipani. Ndili pano. Unandiona signature yanga pamene ine ndili pano. Tiye tiyanyweza lero. Pomalizira Your Excellency Amalawi amene akutionera. Dr. Joyce Banda apereka makalata awo ndipo ameka akuvomerezani mawu anu omaliza. Amene akutionera pano pala Malawi ambiri amene akutionera pa wireless, akumvera pa radio komanso akutionera pa Facebook. Amalawi azindikire chinthu ichi. Ifeyo manifesto yathu ndi yayitali kwambiri. 17 bullets kapena. Sub chapters. Koma tikungobenthula kunena zimene tingachite mwasangasanga. To take us from here kufika pena. Koma tikhala tikusanthula zonse tikamachoka apa. Chifukwa sitingauza anthu za chitukuko chimene titapange pamene osauza kuti ndalama muzitenga kuti. Zimenezo zikhala manifesto polongosola tsopano. Zimenezo ngakhale mutakhala pansi ndikuwuzani. Koma ifeyo pano Amalawi ayembekezere kuti munthu wina anandifunsa zulo. Kwacha ndimangokonda kuyankhula za mabizinesi akumuzi, kusowa nyumba kwa kumuzi, kusauka kwa kumuzi. Listen, Brian.
85% ya Malawi ali kumusi. 15% ya anthu amene akhala town osauka. Sizingatheke kuti tiyende chisogolo ngati ziko pamene 85% ya Malawi akuvutika. This is a big business person. And inayo kunoko ndi big network. No, here business. Oh. Business. I'm the largest chili exporter in Malawi. Koma ndisatenge gulu la ife area. Tiyangane pasipa ndienda lichula zina kuti trickle up. We are not going to allow trickling down. We are going to be looking at trickling up. Your Excellency, former President Dr. Joyce Banda, President wa chipani cha People's Komanso tunayankhula ndi Akhumbo Hastings Kajali, President wa chipani cha Freedom Party.